Bonjour, mon frère, ma sœur. Que la paix surnaturelle de Dieu envahisse ton cœur dès ces premières minutes d'un jour totalement nouveau où le ciel vient te visiter. Car si tu es ici ce matin, c'est que Dieu t'a conduit vers cette prière, comme un père qui prend la main de son enfant pour le protéger sur un chemin encore inconnu. Tu n'as pas cliqué par hasard, mais poussé par une soif profonde de lumière, de direction et d'espérance, une soif qui ne peut être apaisée que par celui qui connaît la route de ta journée, de ta semaine, de ta saison entière. Peut-être que tu te lèves avec un poids invisible, avec des pensées lourdes, avec une fatigue intérieure que personne ne comprend. Mais Dieu voit tout et il sait exactement ce dont ton âme a besoin avant même que tu n'ouvres la bouche. Ce matin, prends une grande inspiration, car ce n'est pas un simple moment spirituel. C'est un rendez-vous où le ciel descend dans ta réalité, où la présence de Dieu vient te relever avant même que tu ne fasses un pas dehors. Reçois la paix, reçois la lumière, reçois la force, car ton cœur va être restauré avant même que le soleil ne soit pleinement levé. La parole de Dieu dans Psaume 21 commence par cette déclaration puissante. « Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Mon secours vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. » Et ce matin, cette parole vient te dire que ton aide ne vient pas de ce qui t'entoure, pas de ce que tu peux contrôler, pas des gens qui t'ont laissé tomber, mais de l'Éternel, celui qui a créé l'univers entier d'un simple souffle. Tu ne marches pas seul dans l'incertitude, tu ne te lèves pas dans la peur, car celui qui veille sur toi ne dort jamais, ne sommeille jamais, ne t'oublie jamais, même dans les heures les plus sombres où tu pensais être invisible. Quand ton âme tremble, quand ton cœur est fatigué, quand ta pensée affaiblie se dit « Je ne peux plus », Dieu répond « Je suis ton secours, je suis ton gardien, je suis ta source. » Lève les yeux ce matin, pas vers ce qui t'effraie, mais vers celui qui règne au-dessus de tout ce qui t'effraie. Car ce regard change l'histoire d'une journée, d'une saison, d'une vie entière. Le secours que Dieu t'accorde n'a pas de limite. Il dépasse les frontières humaines et renverse les mensonges qui tentaient de t'effondrer. Tu te demandes peut-être, « Seigneur, comment vas-tu agir ? Quand vas-tu répondre ?» Et le silence du ciel t'a parfois donné l'impression que Dieu avait pris ses distances, alors qu'en réalité, il s'approche encore plus près pour veiller sur toi avec une intensité que tu ne peux pas encore voir. Souviens-toi de Jésus dans la barque, quand la tempête faisait rage et que les disciples ont cru qu'ils allaient mourir. Ils ont crié « Maître, nous périssons » Marc 4, 38, 39. Mais Jésus s'est levé, calme, souverain, et d'une parole, il a réduit la tempête en silence. Si Dieu semble silencieux, c'est peut-être parce qu'il attend le moment exact pour manifester sa gloire dans ta situation, afin que personne ne doute jamais de qui t'a protégé, fortifié et relevé. Ce matin, Dieu te dit, « Laisse-moi parler à ta tempête, ne te fie pas au bruit du vent, écoute ma voix qui dit, « La paix, la peur, hurle, mais la paix de Christ parle plus fort. » Dans 2 Rois chapitre 6, lorsque le serviteur d'Élisée a vu l'ennemi encercler la ville, il a paniqué, mais Élisée a prié, « Éternel, ouvre ses yeux qu'il voie. » Et le Seigneur a ouvert les yeux du serviteur, et il a vu les montagnes remplies de chars de feu, une armée céleste prête à combattre pour eux. De la même manière, autour de toi se trouvent des protections invisibles, des anges en mission, une armée du ciel qui veille à chaque pas que tu vas faire aujourd'hui, des batailles déjà gagnées avant même que tu ne les affrontes. Ce matin, Dieu te dit, « Je marche devant toi, derrière toi, à ta droite et à ta gauche. Tu n'es jamais exposé sans que ma main ne te couvre. » Même ce que l'ennemi préparait contre toi deviendra une preuve de la fidélité de ton Dieu. Ce que tu ne vois pas est plus réel que ce que tu vois. Tu as peut-être vécu des trahisons, des injustices, des retards inexplicables, des prières suspendues dans le ciel sans réponse, apparentes, mais Dieu n'est jamais en retard, il n'est jamais pris de court, et son plus tard est parfois ton plus grand miracle. Ton histoire ne se termine pas dans le doute,
mais dans un témoignage de puissance, de restauration et de victoire. Le psaume 21 déclare aussi « L'Éternel est ton ombre à ta main droite », ce qui signifie que Dieu est si proche qu'il est ton abri personnel, ton bouclier invisible, ton réconfort constant, ton gardien à titre. Même si tu te réveilles épuisé, même si tes émotions sont lourdes, même si tes pensées sont en désordre, Dieu ne change pas et sa protection ne faiblit jamais. Aujourd'hui encore, il te porte, il te garde, il te soutient. Alors pourquoi avoir peur du lendemain si Dieu est déjà dans demain, en train de tout aligner pour ta bénédiction? Pourquoi regarder en bas quand ta victoire se trouve en haut, dans la fidélité de celui qui t'aime sans condition? Tu n'es pas venu ici pour une simple vidéo, mais pour être fortifié spirituellement, encouragé dans ta foi, équipé pour ta journée, restauré dans ta paix, et Dieu va le faire, parce que ta présence ici est une prière silencieuse que le ciel a déjà entendue. Quand une âme cherche l'Éternel dès le matin, elle n'est jamais déçue. Cette prière du matin va transformer ton atmosphère, va apaiser tes combats, va fortifier ton esprit, va donner un sens à ta journée, va ouvrir des portes que tu n'arrivais pas à pousser toi-même. Cette prière est une arme spirituelle, un souffle de vie, une clé de victoire, un manteau de protection divine mis sur tes épaules avant d'affronter le monde. Et je t'encourage avec tout mon cœur, reste jusqu'à la fin, car à la dernière partie de cette prière, Dieu va te relâcher une parole prophétique puissante tirée du psaume 21, une parole qui va toucher directement la zone où tu as le plus besoin d'espérance et d'intervention. N'écourte pas ce moment de visitation. Ne laisse pas une distraction t'arracher ta bénédiction du jour. Alors, avant de continuer, fais un acte de foi maintenant. Clique sur j'aime si tu crois que Dieu te parle. Abonne-toi pour ne manquer aucune prière du matin. Et écris simplement Amen dans les commentaires, comme une déclaration. Niglo, mon secours vient de l'Éternel. Ce n'est que le début. Nous allons maintenant entrer dans la prière. Ce que le ciel a préparé pour toi aujourd'hui va surpasser ton attente. Seigneur mon Dieu, ce matin je viens devant toi avec un cœur sincère, un cœur qui reconnaît que je ne peux rien sans toi, mais que je peux tout avec toi, un cœur qui comprend que ma vie tient debout uniquement parce que ta main ne l'a jamais lâché, un cœur qui veut apprendre à te chercher avant toute autre chose, parce que tu es ma source, ma paix et ma force. Je te remercie pour le souffle que tu as placé dans mes poumons ce matin, pour cette grâce invisible mais puissante qui permet à mon cœur de battre encore, pour cette nouvelle opportunité de marcher dans ta lumière, d'avancer avec ton esprit, de recommencer avec ton pardon et de me relever avec ton amour. Tu es le Dieu fidèle qui n'a jamais failli. Tu es celui qui entend même les prières que je n'arrive pas à formuler. Tu es celui qui voit les larmes qui coulent en silence. Tu es celui qui comprend mes faiblesses et qui choisit quand même de m'appeler enfant. Alors je te dis merci pour ce jour que je n'ai pas mérité mais que tu m'as donné par pur amour. Merci pour la paix que je vais recevoir avant même de la sentir. Merci pour les victoires que tu prépares silencieusement dans le lieu secret du ciel. Seigneur, aujourd'hui je ne veux plus marcher selon ma fatigue ou mes émotions, mais selon ta volonté parfaite qui me conduit toujours vers le meilleur, même lorsqu'elle me fait emprunter des chemins que je ne comprends pas encore. Je t'invite dans mon esprit, dans mes pensées, dans chaque décision que je vais prendre, car tu connais l'avenir. Tu vois les pièges que je ne vois pas. Tu prépares des portes que je ne pourrai jamais ouvrir seul. Tu fermes aussi celles qui m'auraient détruit si j'avais insisté. Que ma bouche soit guidée par ta sagesse. Que mes paroles portent la guérison et non la blessure. Que ma langue construise plutôt que détruise. Que ma voix proclame la vie et non la plainte. Car tu m'as donné le pouvoir de bénir ou de maudire. Et aujourd'hui je choisis de bénir. Donne-moi un cœur aligné au tien, un cœur qui t'écoute. Un cœur humble, un cœur qui aime au lieu de juger. Un cœur qui pardonne au lieu d'entretenir la rancœur. Un cœur entièrement consacré à je renonce à l'impatience, au contrôle, aux inquiétudes qui tentent de dicter mes choix.
et je déclare que mon âme se soumet sous ta seigneurie totale, parce que tu sais mieux que moi ce qui est bon pour ma vie. Seigneur, je te remets mes peurs, celles qui me paralysent, celles qui me réveillent au milieu de la nuit, celles qui me font douter de ma valeur ou de ma destinée, celles qui me font me sentir seul, même lorsque je suis entouré. Tu dis dans ta parole, je ne te laisserai pas, je ne t'abandonnerai pas. Hébreux 13:5. Et aujourd'hui, je choisis de croire que cette promesse est pour moi. Maintenant, dans ce jour que tu m'offres, efface les voix qui me condamnent, qui me disent que je ne suis pas assez, que je n'y arriverai pas, que je suis trop fragile, trop imparfait, trop brisé, car tu es le Dieu qui restaure les cœurs fissurés, tu es le Dieu qui utilise les blessures comme des portes de guérison. Remplis-moi d'une assurance qui vient du ciel, d'une paix qui ne tremble pas, d'une foi qui ne recule pas, d'une force qui ne dépend pas de mon état, mais de ton nom puissant. Que toute pensée négative soit renversée par la vérité de ta parole, que tout mensonge de l'ennemi soit écrasé par la révélation que je suis aimé, choisi et protégé par l'Éternel, qui ne sommeille ni ne dort, selon le psaume. Seigneur, prends soin de mon corps, guéris ce qui est malade, restaure ce qui est fatigué, renouvelle ce qui est affaibli, car tu es le Dieu qui guérit toutes mes blessures visibles et invisibles. Tu es le médecin de mon âme et le protecteur de ma santé. Mets ton onction sur mon esprit, enlève les lourdeurs, les confusions, les oppressions, et que ton Saint-Esprit me remplisse de clarté, de lumière, de joie et de... Je te remets aussi mes émotions, celles que j'ai du mal à gérer, celles qui m'emmènent parfois trop loin, celles qui perturbent ma marche avec toi, et je te demande de les canaliser, de les purifier, de les ancrer dans ta paix éternelle. Je veux vivre un jour gouverné par l'Esprit et non par les réactions de la chair. Je veux te ressembler de plus en plus dans ma manière de penser, de parler, d'aimer, de pardonner et de servir. Transforme-moi, façonne-moi, fais-moi grandir et que chaque saison de ma vie soit un témoignage de ton œuvre en moi. Seigneur, protège ma famille, protège ceux que j'aime, couvre-les de ton sang précieux, mets autour d'eux un mur de feu que l'ennemi ne pourra jamais franchir, garde-les en bonne santé, garde-les dans ta paix, garde-les dans ton plan, que ton amour règne dans nos foyers, que ton nom soit proclamé dans nos maisons, que la compréhension remplace les disputes, que le pardon remplace les blessures, que la douceur chasse la colère. Bénisse les enfants, garde-les loin des influences destructrices. Fais-les grandir avec un cœur pur et une vision divine. Garde leurs pas dans ta vérité et ouvre-leur le chemin de leur destinée. Pour ceux qui sont dans ma famille et qui sont loin de toi, Seigneur, attire-les, rattrape-les, parle-leur dans leurs rêves, mets sur leur route des témoins de ta grâce. Ramène-les à la maison du Père, où leur place les attend toujours. Que ta paix soit notre atmosphère, que ta présence soit notre refuge, que ton amour soit notre ciment. Seigneur, je te remets mes finances, mes responsabilités, mes dettes, mes besoins, mes projets, mes opportunités, car tu es le Dieu qui pourvoit. Tu es Jéhovah Jireh, tu es celui qui ouvre des portes qu'aucun homme ne peut fermer et qui ferme des portes qu'aucun homme ne doit ouvrir. Donne-moi la sagesse de bien gérer ce que tu mets entre mes mains. Apprends-moi la générosité, la gratitude et la discipline. Garde-moi de la cupidité et des mauvais choix. Protège-moi des pièges financiers, des arnaques, des connexions toxiques. Conduis-moi vers des collaborations divines, des idées créatives, des percées inattendues, des sources de bénédictions imprévues. Car la richesse que tu donnes n'ajoute aucun chagrin avec elle. Que tout ce que mes mains entreprennent soit prospère parce que tu es dans l'œuvre. Que tout ce qui n'est pas de toi tombe à terre sans jamais se réaliser. Que je sois un canal de bénédiction pour d'autres. Je veux que mes finances glorifient ton nom. Et maintenant, Seigneur, je proclame avec foi la vérité de Romains 8:31. Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Je déclare que l'Éternel est mon gardien selon Psaume 21. Je déclare qu'il veille sur moi sans jamais être distrait. Je déclare aucune arme forgée contre ma vie ne prospérera. Je déclare que ce jour est marqué par la victoire,
et non par la défaite, par la joie et non par la tristesse, par la paix et non par l'anxiété. Mon âme se relève dans le nom de Jésus. Mes pensées sont alignées sur la parole. Ma foi est enracinée dans la fidélité de Dieu. Ma bouche proclame uniquement ce que le ciel a déjà déclaré. Je ne me lèverai pas avec le poids du passé, mais avec la promesse du futur. Je ne ferai pas confiance à mes craintes, mais à la voix du Saint-Esprit. Je ne regarderai pas aux circonstances, mais à mon Sauveur. Car l'Éternel me garde tout mal et il garde mon départ et mon arrivée. Selon le psaume 21. Aujourd'hui, demain et jusqu'à l'éternité. Et si mon cœur s'agite, si mes pensées s'embrouillent, je me souviendrai Jean 14. Alors, Seigneur, je me tiens maintenant dans le calme. Je laisse tomber toutes mes armes. J'abandonne toute pression, toute précipitation, tout besoin de contrôler. Et je m'ouvre à ton esprit qui me dit, je suis ici, je t'aime, je te garde, je te guide. Mon cœur respire enfin, mes épaules se relèvent, ma foi se fortifie. Mon âme s'apaise parce que ta présence suffit à renverser le chaos intérieur. Je ne veux plus d'un christianisme de routine. Je veux une relation vivante avec toi, une intimité réelle, une transformation profonde qui change ma manière de vivre et d'aimer. Je veux croire comme Abraham, qui a quitté ce qu'il connaissait pour entrer dans une promesse qu'il ne voyait pas encore. Je veux avancer par la foi et non par la vue. Je veux obéir même quand je ne comprends pas, car la confiance dans ton plan déclenche tes miracles. Aujourd'hui, je fais ce pas. Je te remercie, Seigneur, parce que tu ne vas pas seulement me protéger, mais tu vas me faire grandir, tu vas m'apprendre, tu vas m'équiper, tu vas me sanctifier, tu vas me rendre capable de briller dans ce monde. Je te remercie d'avance pour la paix qui va m'accompagner, pour la joie qui va couler dans mon cœur, pour l'espérance qui va remplacer les inquiétudes, pour la clarté qui va remplacer la confusion. Je te remercie parce que tu marches devant moi pour aplanir le chemin, derrière moi pour me protéger des attaques, à mes côtés pour me soutenir, au-dessus de moi pour me couvrir et en moi pour me fortifier. Ce jour n'est pas un jour comme les autres, c'est un jour où ta présence me précède et ta faveur m'attend, et je te rends toute la gloire pour ce. Continue de respirer, rends grâce à Dieu, laisse ta foi grandir doucement comme le soleil qui se lève. Seigneur, je viens devant toi en reconnaissant que parfois mon cœur est blessé, fatigué, essoufflé, et qu'il porte encore des cicatrices de choses que je ne comprends pas, de déceptions que je n'avais pas anticipées, de trahisons que je n'avais pas méritées. Mais je crois que tu es le Dieu qui restaure même les parties les plus abîmées de mon âme. Je te remets chaque douleur que j'ai gardée en silence, chaque larme que j'ai cachée aux autres, chaque peur qui s'est installée en moi comme une vérité alors qu'elle n'est qu'un mensonge du serpent ancien. Et je te demande d'envoyer ta lumière sur les zones où mon cœur chancelle encore. Là où l'ennemi a semé des pensées d'infériorité, viens planter ta vérité qui dit que je suis enfant du roi. Là où la tristesse voulait m'éteindre, viens déposer une joie nouvelle. Là où l'amertume avait commencé à s'enraciner, arrache-la et remplace-la par ton amour guérissant. Je déclare que je ne vivrai plus par réaction à ma douleur, mais par obéissance à ton amour. Je ne marcherai plus courbé par le passé, mais relevé par la grâce. Je ne serai plus gouverné par mes blessures, mais par ta présence. Seigneur, viens purifier les profondeurs de mon être, car tu es celui qui connaît les plis les plus secrets de mon cœur, et qui sait comment le réparer parfaitement. Seigneur, je te remets aussi toutes les fausses croyances que j'ai acceptées, tous les jugements que j'ai crus sur moi-même, toutes les étiquettes que l'ennemi ou certains mots d'humains ont voulu coller à mon identité. Et je te demande de renouveler mon intelligence par ta parole qui est vivante et puissante. Je ne veux plus laisser la voix du mensonge définir ma valeur. Je ne veux plus laisser mes échecs dicter mes limites. Je ne veux plus laisser mes erreurs d'hier voler mes bénédictions de demain, car tu dis dans ta parole que je suis une nouvelle création en Christ. Là où je disais « je ne suis pas capable », tu dis « je suis avec toi ». Là où je disais « je suis seul », tu dis « je ne t'abandonnerai jamais ». Là où je disais « je suis fini », tu dis « je commence quelque chose de nouveau ». Seigneur, change ma manière de me voir.
pour que je puisse me regarder avec tes yeux. Change ma manière de penser pour que je puisse déclarer ce que tu déclares. Change ma manière d'aimer pour que je puisse aimer comme toi tu es. Que chaque jour je ressemble un peu plus à Jésus, non pas par ma force mais par ton esprit qui opère en moi. Seigneur, si tu vois dans ma vie des liens que je ne vois pas encore, des attaches émotionnelles toxiques, des dépendances que l'ennemi utilise pour m'enchaîner, viens les briser dès maintenant par la puissance du nom de Jésus qui a triomphé sur la croix. Je refuse d'être esclave d'habitudes qui détruisent mon âme. Je refuse de marcher dans des chemins qui me font perdre de vue ta lumière. Je refuse de laisser le péché voler ma paix, ma joie, ma destinée. Je proclame que toute connexion spirituelle ou relationnelle qui n'est pas de toi est coupée dès cet instant, que toute porte d'accès donnée à l'ennemi est fermée, que tout plan du diable pour m'égarer est annulé par le sang puissant de Jésus. Enlève de ma vie les personnes envoyées pour me manipuler, m'épuiser, m'éloigner de toi, et entoure-moi plutôt de personnes qui prient, qui aiment, qui portent, qui élèvent. Je veux être libre, totalement libre, libre d'aimer, libre de croire, libre de marcher, libre de vivre selon ta parole. Seigneur, couvre-moi de ton armure spirituelle, ce casque du salut qui protège mon esprit, cette cuirasse de justice qui garde mon cœur, ce bouclier de la foi qui éteint toutes les flèches enflammées de l'ennemi, cette épée de l'esprit qui est ta parole vivante, capable de vaincre toute attaque. Selon Psaume 21, tu es mon gardien et tu ne permettras pas que le mal m'atteigne. Tu me garderas de toute chute qui aurait brisé mon âme. Tu seras mon ombre pour que je ne sois pas brûlé par la chaleur de l'épreuve. Que ton armée d'anges campe autour de moi, selon ta promesse, qu'il me protège dans mes sorties, dans mes entrées, dans mes déplacements, dans mes attentes, dans mes décisions. Que ton sang précieux soit ma muraille, mon abri, ma défense, mon couvre-feu spirituel. Je me place entièrement sous ta main puissante, certain que rien ni personne ne peut m'arracher à ton amour. Seigneur, je proclame que toutes les paroles destructrices prononcées contre moi tombent maintenant à terre, qu'aucune d'elles ne pourra prospérer, qu'elles perdent toute autorité dans le nom puissant de Jésus. Je refuse d'être défini par ce que les autres pensent ou disent de moi, car seul ce que le ciel dit de ma vie est vrai. Seul ce que ton cœur déclare sur mon identité est éternel. J'interromps toute influence spirituelle négative envoyée pour me décourager et m'humilier, m'éteindre. Je me tiens droit dans la vérité du royaume qui dit que je suis plus que vainqueur. Seigneur, fais briller ta lumière là où l'ombre voulait régner. Fais éclater ta vérité là où le mensonge voulait habiter. Fais triompher ta vie là où la mort avait pris place. Ma bouche proclame uniquement ce que tu as déjà décidé dans ton conseil divin, et ta volonté sera toujours ma victoire. Seigneur, je te donne ce jour parce que tu le connais mieux que moi. Tu as déjà placé des grâces spéciales, des rencontres alignées, des surprises du ciel que je ne soupçonne même pas encore. Guide chacun de mes pas. Empêche-moi de dire ce qui aurait blessé. Empêche-moi de choisir ce qui aurait brisé. Empêche-moi d'aller là où ta paix ne va pas. Ouvre devant moi les bonnes portes, les portes que ton amour a préparées, les portes qui me conduisent vers ma destinée, et ferme sans hésitation celle qui aurait compromis mon cœur. Je veux marcher dans l'obéissance, même quand je ne vois pas encore le résultat, car l'obéissance attire les miracles, crée les percées et ouvre les cieux. Fais-moi grandir dans la maturité spirituelle, dans le discernement, dans la sagesse, dans l'humilité. Seigneur, si des pièges de l'ennemi ont été préparés contre moi dans ce jour, qu'ils se retournent contre ceux qui les ont dressés, que je ne tombe dans aucun filet, que mes pas soient gardés par le Dieu qui ne dort jamais, que toute tentation soit affaiblie par ta force, que tout piège soit révélé avant d'être approché, que toute attaque soit neutralisée avant d'être ressentie. Je déclare que aucune flèche ne me touchera, que aucune décision manipulée ne me détournera, que aucune accusation injuste ne m'ébranlera. Je suis protégé par l'Éternel, le Dieu des armées, et rien n'arrive à ma vie sans qu'il ne l'ait permis pour ma croissance ou ma protection. Tout ce que l'ennemi voulait utiliser pour me faire tomber deviendra une plateforme pour ma montée.
Seigneur, là où j'ai été diminué par la parole d'un homme, relève-moi par la parole du royaume. Là où j'ai perdu confiance en moi, rends-moi confiant en toi. Là où j'ai manqué de courage, remplis-moi d'audace et de force. Souffle sur mes cendres et fais-en une flamme. Souffle sur mes peurs et fais-les s'évaporer. Souffle sur ma foi et fais-la se multiplier. Souffle sur mes rêves et rends-les vivants. Souffle sur ma destinée et fais-la éclore au moment parfait. Je refuse d'être un croyant tiède. Je refuse de marcher en arrière. Je refuse de laisser mes adversaires célébrer ma chute. Car ma victoire est déjà écrite dans le ciel. Je déclare que ma vie est un témoignage en construction, que mon histoire est une œuvre en cours, que mon combat est le lieu de ta gloire. Il n'y a rien en moi que tu ne puisses restaurer, élever ou utiliser pour ta gloire. Et Seigneur, selon ta parole dans Psaume 21, tu garderas mon départ et mon arrivée, tu me protégeras de tout mal. Tu seras mon ombre fidèle, tu seras mon refuge éternel. Je place ma confiance dans ta promesse. Je m'accroche à ta vérité, j'avance avec la certitude que tu me guides, que tu me gardes, que tu me fortifies. Même si je me réveille avec des questionnements, je finirai ce jour avec des réponses. Même si je commence avec une inquiétude, je finirai avec une paix inébranlable. Même si je débute fragile, je terminerai victorieux. Car le Dieu qui a ouvert mes yeux ce matin est le même Dieu qui va me faire lever la tête ce soir avec reconnaissance. Je suis prêt à vivre ce que le ciel a préparé. Seigneur, je sais que tu ne fais jamais les choses à moitié. Ce que tu commences, tu l'achèves. Ce que tu promets, tu le réalises. Ce que tu bénis, personne ne peut le maudire. Alors je reçois maintenant la protection totale du ciel. Je reçois la paix parfaite de Jésus. Je reçois la force invisible du Saint-Esprit. Je reçois l'amour du Père qui efface toutes mes peurs. Je reçois un jour différent, un jour béni, un jour accompagné d'anges en mission, un jour où je ne marcherai pas seul, un jour où tu seras mon ombre à ma main droite. Et je te bénis pour cela. Seigneur, je t'offre mes pensées ce matin, chaque idée, chaque réflexion, chaque raisonnement, et je te demande d'y mettre ta lumière, car je ne veux plus être prisonnier des scénarios catastrophes que l'ennemi me suggère, mais rempli des promesses solides de ta parole qui me garantit que je suis gardé, guidé et porté par ta souveraineté. Aide-moi à chasser tout doute qui s'infiltre subtilement dans mon esprit. Pour voler ma paix, aide-moi à reconnaître que tu es déjà à l'œuvre, même si je ne ressens pas encore le changement. Aide-moi à méditer sur ce qui est vrai, honorable, pur et digne d'approbation comme tu me le commandes. Je te demande de renouveler mon intelligence afin que mes pensées soient alignées à ta volonté parfaite. Car c'est dans mes pensées que commencent mes victoires ou mes défaites. Et avec toi, je veux choisir la victoire. Fais taire les voix toxiques qui cherchent à me distraire de ta vérité et fais monter en moi une foi si profonde que chaque mensonge fond devant ta lumière. Que mes pensées soient un lieu où tu règnes, un lieu de paix, un lieu de vérité, un lieu où l'espoir n'est jamais remis en question. Seigneur, je te donne ma bouche, non pour murmurer sous la pression de la vie, mais pour proclamer ta grandeur, ta fidélité, ta bonté, car mes paroles ont du pouvoir, et je veux que leurs fruits portent la vie, et non la mort dans ma journée. Garde-moi de parler selon mes émotions, mais selon ta sagesse, afin que mes mots soient des semences d'espérance et des sources d'encouragement pour ceux que je rencontrerai aujourd'hui, même ceux qui cachent leur souffrance derrière un sourire. Que ma langue ne soit pas un instrument de jugement, mais un outil de guérison, un canal d'amour, une porte ouverte à ta grâce, une mélodie d'espérance dans les oreilles brisées. Je veux déclarer ta parole plus fort que mes inquiétudes. Je veux proclamer ta fidélité plus fort que mes pensées négatives. Je veux que ma bouche soit la preuve que je suis enfant de Dieu. Mets un garde devant mes lèvres, afin que je ne parle que sous l'inspiration de ton esprit. Seigneur, je te donne aussi mes oreilles, afin qu'elles soient attentives à ta voix, et non au bruit du monde qui tente de m'effrayer ou de me décourager, car un seul mot de toi vaut plus que 1000 discours des hommes. Aide-moi à discerner la vérité dans le flot des opinions bruyantes. Aide-moi à écouter ton murmure même au milieu de la tempête.
Aide-moi à reconnaître ton appel même dans le silence. Fais taire toutes les voix qui condamnent, qui rabaissent, qui découragent, et amplifie ta voix qui rassure, qui guide, qui aime, qui pardonne. Que mes oreilles deviennent le canal de ta direction, afin que je ne me perde plus dans les illusions, mais que je marche droit dans ta volonté. Parle, Seigneur, ton serviteur écoute. Seigneur, je te donne mes yeux, pour qu'ils voient comme toi, tu vois, pour qu'ils ne se focalisent plus sur les obstacles, mais sur ta puissance, pour qu'ils ne s'accrochent plus à ce qui blesse, mais à ce qui élève. Ouvre mes yeux comme tu as ouvert ceux du serviteur d'Élisée, pour qu'ils voient l'armée céleste qui l'entourait. Ouvre mes yeux, pour que je réalise que le ciel combat pour moi-même quand la terre semble m'abandonner. Garde mon regard loin de l'envie, loin des comparaisons, loin des distractions qui m'éloignent de ma mission, loin des tentations qui veulent séduire mon âme. Je veux fixer mes yeux sur Jésus, l'auteur et le consommateur de ma foi, et voir chaque jour comme une preuve de ta fidélité. Que mes yeux reconnaissent ta main dans les détails que j'ignorais jusqu'ici. Seigneur, je te donne mes mains, afin qu'elles soient des mains qui bénissent, qui relèvent, qui construisent, qui consolent, qui soutiennent, qui donnent sans attendre en retour, parce que c'est dans le don que ton amour reflète le plus fort. Que mes mains servent ton royaume avec excellence, avec humilité, avec intégrité, car ce que je fais aujourd'hui prépare la gloire que tu veux révéler demain. Que chaque action que j'entreprends soit inspirée par ta volonté, qu'elle crée du bien autour de moi, qu'elle brise des chaînes invisibles, qu'elle devienne un témoignage vivant de ta grâce. Purifie mes gestes, dirige mes mouvements, sanctifie mon travail afin que tu sois visible dans tout ce que je ferai. Que mes mains soient alignées à ta mission divine. Seigneur, je te donne mes pieds, afin qu'ils marchent seulement là où ta paix me conduit, afin qu'ils ne se laissent pas guider par la peur, mais par la foi qui voit au-delà des apparences, afin qu'ils portent ta lumière là où les ténèbres pensaient régner. Dirige mon chemin, protège mes pas, empêche-moi de trébucher dans les pièges invisibles, empêche-moi de me perdre dans les routes séduisantes, mais dangereuses. Empêche-moi d'abandonner trop vite un chemin que tu avais pourtant béni. Que mes pas soient fermes, sûrs, alignés sur ta parole, car tu es celui qui a dit « Je garderai ton départ et ton arrivée ». Psaume 21:8. Je marche dans ta direction, aujourd'hui, demain et chaque jour. Seigneur, que ton Esprit Saint devienne mon GPS spirituel permanent, celui qui me guide dans les décisions essentielles, comme dans les petits choix. Celui qui me montre le bon moment pour parler, pour agir, pour attendre, pour renoncer, pour avancer. Je ne veux pas être gouverné par les urgences de la vie, mais par la voix douce et puissante de ton esprit qui sait toujours ce qui est meilleur. Si une décision ne vient pas de toi, ne me laisse pas la prendre. Si une porte n'est pas alignée à ton plan, ne me laisse pas l'ouvrir. Si une direction n'est pas la tienne, ne me laisse pas y mettre un seul pas. Je veux que ton calendrier devienne ma vision du temps, que ta volonté devienne mon seul plan. Esprit Saint, dirige ma journée du début à la fin. Seigneur, je veux aujourd'hui choisir la foi, et non la peur. Car la peur paralyse, mais la foi libère. La peur enferme, mais la foi ouvre des chemins. La peur crie, mais la foi écoute ta voix qui dit avant. Que mon cœur s'empare de Romains 8:37, qui dit que je suis déjà plus que vainqueur. Par celui qui m'a aimé, que ma bouche s'empare de cette vérité, que ma marche reflète cette victoire. Quand la peur viendra frapper à ma porte, que la foi soit celle qui réponde. Quand le doute voudra envahir ma pensée, que l'espérance soit celle qui s'élève, car ton amour parfait bannit toute crainte et me donne la liberté de vivre pleinement ce que tu as préparé. Seigneur, que ma foi soit ancrée dans ta fidélité et non dans mon ressenti. Seigneur, que ma paix vienne uniquement de toi et non de la stabilité extérieure, car tu as dit dans Jean 14:27, que tu me donnes une paix que le monde ne peut ni donner ni enlever. Que ta paix devienne mon atmosphère, mon silence intérieur, mon abri spirituel, mon ancre contre les vagues. Quand le bruit du monde se fait trop entendre,
Apprends-moi à me réfugier dans ton cœur, pour me rappeler que tu gardes ma vie comme la prunelle de ton œil. Que ta paix prenne la place de mes angoisses, qu'elle étouffe les incertitudes, qu'elle apaise mes nerfs, qu'elle répare mon sommeil, qu'elle redresse ma posture. Seigneur, je reçois ta paix maintenant, une paix qui s'installe, qui règne. Seigneur, protège-moi de tous les accidents, de toutes les maladies, de toutes les attaques spirituelles, de toutes les décisions injustes, de toutes les personnes cachées qui voudraient me nuire, car tu es mon gardien fidèle. Que ton ange campe autour de moi, selon Psaume 34:7, qu'il me garde dans chacun de mes déplacements, qu'il me protège de ce que je ne vois pas encore, qu'il se tienne en garde contre tout ce qui aurait voulu m'atteindre. Je me couvre du sang de Jésus, car là où le sang est posé, l'ennemi n'a plus aucun accès, aucune autorité, aucune possibilité. Seigneur, garde ma peau du mal extérieur et garde mon âme du mal intérieur. Garde mes pensées centrées sur toi et garde mon cœur dans la bonne direction. Je suis protégé, totalement protégé, par ton amour invincible. Seigneur, je te demande d'envoyer sur ma vie des témoignages visibles qui montreront que ta main était sur moi. Même quand les gens pensaient que j'étais seul, même quand on m'avait sous-estimé, même quand on m'avait cru perdu. Que ma vie soit une preuve, que tu transformes les faibles en battants, les blessés en guéris, les oubliés en relevés, les petits en puissants, les opprimés en victorieux. Que chaque combat que j'ai traversé annonce une gloire à venir. Que chaque silence vécu annonce une parole de bénédiction. Que chaque cotard vécu annonce une accélération divine. Tu es le Dieu des renversements, tu es le Dieu des retournements, tu es le Dieu qui change des histoires. Seigneur, je crois que tu écris la mienne avec amour. Seigneur, je refuse de répéter les erreurs d'hier, car tu me donnes aujourd'hui une feuille nouvelle, une page blanche, un départ frais où je peux écrire avec toi une histoire différente, une histoire alignée au ciel. Je refuse que mon passé décide de mon futur. Je refuse que mes cicatrices déterminent ma direction. Je refuse que mes mauvaises expériences m'empêchent d'espérer en de nouvelles grâces. Tu fais toutes choses nouvelles et tu étais en train de renouveler mon cœur, d'élargir ma foi, d'affiner mon esprit. Seigneur, je proclame que mon futur est meilleur que mon passé, car tu es dans mon futur. Et je te remercie déjà pour ce qui arrive. Seigneur, je veux marcher avec courage, avec audace, avec une espérance qui refuse de crever, même sous la pression, même dans l'attente, même dans l'incertitude, car avec toi à mes côtés, je ne crains pas l'inconnu. Que mon assurance ne repose plus jamais sur mes capacités, mais sur ta fidélité, car tu n'as jamais échoué et tu ne commenceras pas avec moi. Tu sais mon ombre à ma main droite, selon le psaume 121. Et cette vérité me donne le droit de marcher la tête haute, même quand la montagne devant moi semble trop grande. Seigneur, apprends-moi à regarder au-delà du visible et à attendre avec confiance ce que tu m'as promis. Je choisis l'audace du croyant et non la peur du monde. Seigneur, attentif à ma vie, garde mes gestes, garde mes choix. Garde mes relations, garde mes ambitions, garde mon cœur dans une posture d'humilité pour que je ne prenne pas la gloire de ce qui t'appartient. Que mes succès soient tes réussites, que mes accomplissements témoignent de toi, que ma croissance spirituelle soit ton œuvre et non ma fierté, que je ne me détourne jamais de toi, même lorsqu'un miracle éclate devant mes yeux, même lorsqu'une porte s'ouvre avec facilité, même lorsque le ciel me comble de bénédictions. Seigneur, garde-moi simple, garde-moi reconnaissant, garde-moi dépendant de toi chaque seconde de ma journée, car je suis à toi et je veux rester près de ton cœur. Seigneur, que ma foi devienne contagieuse, que mon sourire guérisse, que ma joie soit une lumière qui parle, que ma façon d'être soit un témoignage silencieux plus puissant qu'un long discours. Fais de moi un messager de paix dans un monde rempli de guerre, un pont là où il y a des murs, une main tendue là où il y a des abandonnés, un phare pour ceux qui ont perdu la direction. Envoie-moi vers ceux qui ont besoin d'une parole, d'une prière, d'un geste simple mais rempli de ton amour. Que ma vie soit utile au ciel, utile aux autres, utile à l'histoire que tu écris dans ce monde. Je veux être un instrument de grâce et de vérité.
Seigneur, donne-moi un cœur reconnaissant, même lorsque mes prières n'ont pas encore reçu leur accomplissement, car la gratitude prépare l'accomplissement, la gratitude tire à la faveur, la gratitude ouvre les écluses de la joie. Je choisis de dire merci avant de voir le miracle. Je choisis de dire merci avant que la réponse n'arrive. Je choisis de dire merci même lorsque je ne comprends pas, car tu restes Dieu, tu restes bon, tu restes fidèle. Quand ma bouche dit merci, mon âme s'élève, mon cœur s'apaise et ma foi se fortifie. Seigneur, merci pour ce jour, merci pour ta protection, merci pour ta paix. Merci parce que tu es là, vraiment là. Alors Seigneur, je crois que mes prières sont entendues, que ton regard est posé sur moi, que tes anges se mettent en mouvement, que ta gloire s'apprête à éclater dans des endroits où je ne croyais plus. Je crois que rien dans ma journée n'échappera à ton plan, que tu garderas chaque détail, chaque pas, chaque souffle. Tu es le Dieu du matin, du midi, du soir, et tu me gardes du début à la fin selon Psaume. Je me repose sur cette vérité, je marche dans cette vérité, je suis fortifié par cette vérité. Seigneur, je suis prêt à affronter ma journée comme un enfant qui sait que son Père l'accompagne. Mon frère, ma sœur, lève-toi dans ton cœur et reçois cette vérité. Ce jour n'est pas un jour comme les autres, parce que Dieu t'a choisi pour vivre une protection particulière, une faveur spéciale et une direction divine à chaque pas que tu vas faire. Tu n'avanceras pas au hasard, mais sous le regard de celui qui garde ta vie, avec jalousie, comme on garde un trésor irremplaçable, un diamant précieux que la main du monde ne doit pas souiller. Tu ne seras pas exposé comme avant, car Dieu met autour de toi une muraille que les ténèbres ne pourront pas franchir, une barrière céleste qui dit: tu n'as pas le droit de toucher à cet enfant. Ce jour, tu appartiens à un royaume qui ne connaît ni crise, ni peur, ni défaite. Marche avec cette certitude. Tu es sous la couverture du Tout-Puissant. Ainsi parle le psaume 101 sur ta vie. L'Éternel est ton gardien. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Ce qui veut dire que Dieu n'est jamais loin, qu'il est collé à ta réalité, qu'il est avec toi dans les trajets, dans les conversations, dans les décisions, dans les regards furtifs de ceux qui doutent de toi. Il n'a pas besoin de te surveiller à distance, il est là tout près, prêt à bloquer ce qui voulait te faire tomber, prêt à éteindre ce qui voulait t'enflammer. Il est ton ombre, ce qui signifie que là où tu vas, il va avec toi, parce qu'il refuse de te laisser seul, même une seconde. Celui qui a créé le soleil ne permettra jamais que sa lumière te brûle. Celui qui a créé la lune ne laissera jamais la nuit voler ton repos. Tu es gardé, vraiment gardé, gardé par ton Père. Et j'annonce sur ta vie que le mal ne t'atteindra pas, parce que tu as placé ta confiance en celui qui veille sur toi, sans jamais cligner des yeux. Ce qui cherchait à t'intimider va maintenant te respecter. Ce qui voulait t'écraser s'inclinera devant la main de Dieu. Ce qui complotait contre toi se détournera ou s'autodétruira, car Dieu ne permettra pas que les plans du mal prospèrent sur ta destinée. Tu n'as pas besoin de trembler devant l'invisible, car l'invisible de Dieu est plus puissant que tout ce qui est visible de l'ennemi. Tu es sous une protection qui fait peur à l'enfer. Tu es couvert d'une lumière qui aveugle les ténèbres. Tu es entouré d'anges qui ne reculent jamais. Il est écrit: il gardera ton départ et ton arrivée, ce qui signifie que ton calendrier appartient à Dieu, ton emploi du temps appartient à Dieu, ton futur appartient à Dieu, et rien dans ta journée ne peut arriver sans qu'il l'ait filtré par son amour. Chaque trajet, chaque déplacement, chaque pas sur le sol de cette journée est sécurisé par le ciel. Et aucune embuscade, aucun piège, aucun accident n'aura le dernier mot. L'Éternel marche devant toi pour ouvrir la route. Il marche derrière toi pour fermer toute issue dangereuse. Il marche à tes côtés pour empêcher le doute de te faire tomber. Tu peux avancer avec assurance. Ce jour n'est pas un piège, mais un pont vers ta bénédiction. Tu attendais peut-être un signe, une preuve, une confirmation que Dieu n'est pas resté silencieux face à tes prières. Et voici sa réponse ce matin à travers cette prière. Tu n'as pas été oublié, tu n'as pas été abandonné, tu n'as pas été mis de côté, tu étais en réalité protégé.
Là où tu pensais que Dieu te disait non, il te disait en réalité, j'attends le bon moment pour que tu comprennes que c'est moi qui t'ouvre la porte, et pas n'importe. Il y a une justice céleste qui se prépare, une restauration qui vient, une reconnaissance divine qui s'avance. Ce que tu n'as pas vu venir, le monde le verra clairement. Il y a autour de toi des anges en mission, des gardiens invisibles, des sentinelles du ciel, qui se tiennent debout dans la sphère spirituelle, en proclamant « Tu ne toucheras pas cet enfant, il est sous scellé divin ». Là où le diable avait prévu une attaque, Dieu a placé une victoire. Là où le mal voulait secouer ton âme, Dieu a décidé d'affermir ton cœur. Là où l'injustice criait plus fort que ta foi, Dieu s'est levé en silence pour mettre les choses en ordre. Ton histoire est sous surveillance divine, et personne ne pourra détourner ce que Dieu écrit pour toi aujourd'hui. Dieu ferme aujourd'hui des portes que tu pleurais, parce qu'il sait ce qu'il fait, parce qu'il voulait éviter des pièges que tu aurais traversés naïvement. Dieu ouvre aujourd'hui des portes que tu ne méritais pas selon les critères des hommes, mais que tu reçois selon sa grâce. Parfait. Ce qui semblait bloqué se débloquera soudainement. Ce qui semblait impossible deviendra la preuve que ton secours vient d'en haut. Ce qui semblait sans sortie deviendra une percée spectaculaire. Tu vas comprendre qu'avec Dieu aucun mur n'est trop haut, aucune nuit n'est trop sombre, aucun désert n'est trop long. Ce matin, Dieu te dit, arrête de regarder ta fragilité, regarde ma fidélité. Arrête de te dire que tu es seul, je suis ton autre ombre. Arrête de croire que tu n'y arriveras pas, je t'ai déjà rendu capable. Arrête d'analyser ce que tu ressens, crois ce que j'ai dit. Tu n'as plus à t'inquiéter de ce que les hommes décident en coulisses, car Dieu vient de décider en public que ta journée est bénie. Tu n'as plus à craindre ce que tu ne vois pas, car celui qui voit tout te tient par la main. Tu n'as plus à redouter le mal, car ta vie est désormais sous interdiction spirituelle d'être touchée. Ce jour, tu passes de vulnérable à intouchable, de victime à victorieux, de contrôlé par la peur à transformé par la foi. Et maintenant, je t'invite à respirer profondément, à lever doucement tes yeux vers le ciel, à prendre conscience que l'univers entier sait que tu es aimé par Dieu. Il n'y a aucune saison dans laquelle tu marches sans lui. Il n'y a aucune bataille où il t'envoie seul. Il n'y a aucun effort où il ne met pas sa force en alliance avec la tienne. Le secours ne viendra pas de l'horizon humain, mais du trône du roi qui ne perd jamais une seule bataille. Ton aide ne vient pas de l'effort, mais de la présence. Sois en paix parce que Jésus veille. Sois confiant parce que le Père garde. Sois fort parce que le Saint-Esprit marche en toi. Et maintenant, reçois cette bénédiction pour ta journée. Nigla, que l'Éternel te garde de tout mal. Niglo, qu'il garde ton cœur de la tristesse. Niklaïg, qu'il garde ton esprit de la confusion. Nikloï, qu'il garde ta maison des attaques. Niglaïd, et qu'il garde ton départ comme ton retour. Qu'en sortant, tu sois protégé. Qu'en revenant, tu sois honoré. Qu'en marchant, tu sois guidé. Qu'en respirant, tu sois soutenu. Parce que l'Éternel veille sur toi, aujourd'hui et pour toujours. Psaume 5, Ichen, acte de foi, immédiat. Écris Amen en commentaire si tu reçois cette bénédiction. Like la vidéo si tu veux dire merci Seigneur pour cette protection. Abonne-toi pour recevoir ta prière du matin chaque jour. Partage ce moment à quelqu'un qui a besoin d'être gardé par Dieu aujourd'hui. Tu es gardé, tu es protégé, tu es aimé, et rien, absolument rien, ne pourra changer cela. Que Dieu te bénisse puissamment aujourd'hui et pour toujours.